Wow. Lek. Eh, Marti. Kama? Ah. Ah, carito tu. Ko bana-bana carito nak urang tu, ko kalek dinayo dek urang. Eh, pilih ka pulang sik. Nak dah tu dan dia. Ah, kalek ka pulang tu, baa den tingga kalek. Pandai-pandai amak mampuanyo tu. Dak amuah pandai amak se, panjang amak ka amak se taruih beko. Kalek nan baulah. Amak tu nan bayia. Kalau tu lah salasai nyo baduo namo. Ini di sia, Mak? Ya, ado nan cari tu lah. Tak tahu den deh. Nak rambai batanyo tu ko. Ndak lah, santai den. Kalau kau di Tanah Abang, di Tigo, di Tigo, mancari si Ican tu. Aku ni dengan duit cari tu sen den. Antaro si Ican ko jo Kawi, baa caritonyo? Ndak lah, jaleh den dah. Kalau minta anak urang tu, awak ndak usah ikut campur nak lah. Sagan nak dinyo, tu urang lah tinggi ateh tu. Eh, ya mamak manggi ceramah panjang sih mah. Apa lameh dia? Lamo manangah deh, cubo lah bajuang lai. Ayo deh lah. Matai deh kita. Tamakan kicik ni, dan tu ni nah. Udah deh madu ni ya, yo Ican. Burun-burun Ican. Mati ang, Can. Kalau preman, ado lah preman. Ha, jadi kalau dikuruihnyo, urangnyo ka kalek tu madok lai. Ha, iyo lah, mak kawan yang alek. Iyo sanang kawan yang alek. Mati lah, Can. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Chan. Eh, dah. Eh, Chan. Sorry, Chan, malam-malam gaduah, Chan. Kalau bisnis kan tak ada pernah tagak, dah. Gaduah, Chan. Dah tu, dah tu, dalam. Eh, lah, dah tu, aro, ah. Dah. Biasa, dah. Dah. Dah, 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 dah. Ah, ko Chan ah. Ko bukan sangajo balambek-lambek datang tampek Ican. Jak patang lah tanyo kan Anto Barau, ado sobok Ican kecek Anto Barau, ndak ado doh. Jadi, tiok ka rumah Chan ndak ado doh. Ah, kini alhamdulillah bisa sobok Chan. Ah, ko nan patang bawa pulang ka Chan baliak, tarimo kasih. Chan. Oh iyo, tarimo kasih banyak, Dal. Semua. Tarimo kasih, Chan. Tarimo kasih banyak, Dal, yo. Yo, Chan. Ondeh, Dal. Apaan tu? Yo salah sangko den ka Ican gara-gara kalek. Kurenah rantau kami mainkan. Dek dunsanak tolonglah danga, nan buruak tolong dibuang sajo. Dalam curito kami bapasan, usah capek tamakan asuang pitanah, hanyo ka mambuek silang sangketo.